Bienvenue à bord, moussaillon. Laissez-moi vous causer d'une extraordinaire, quoique récente, tradition. La Journée internationale de la perlure piratesque, inventée en 1995 par Captain Slappy et Hall Chamboquet, John Bourg et Mark Summers, de leur nom de baptême, le second ayant choisi le 19 septembre, date anniversaire de sa dame, pour l'établissement du jour. Pour les amiraux de bateaux lavoir du fond qui n'écoutent pas et qui n'ont point de culture issue de la perfide Albion, sachez que la parlure piratesque en anglais, c'est une question d'accent miltonaire, avec des ah et des hoy, vous me direz des nouvelles. Mais à l'écrit, comment faire? Et dans le langage de Molière. D'abord, quelques conseils. Remplacez vos et par des s, genre escrévis, mescréant, forest, etc. Puis ajoutez le préfixe con avant tout verbe qui sont normalement suivis de sur. Par exemple, tu vas consauter la planche ou je vais compisser la tombe de ton grand-père. Articule un peu moins général, un peu comme si vous étiez sous. Ce qui risque fortement de virer de toute façon. Une voix de gorge étancier envisageable en clair, la voix de ce cher Jack Sparrow. L'inspiration anglophones est tentante et l'envie de rouler vos R pourrait vous prendre. Attention toutefois de ne pas tomber dans le russe ou l'espagnol. Utilisez yar, alternativement ar, arc, yarg et même dar pour ponctuer vos phrases et bien appuyer votre discours. Le vocabulaire. Eh bien, par exemple, il y a marin d'eau douce, un marin médiocre et sans expérience. Hisser haut, ordre ou encouragement pour hisser les voiles. Mille sabords, un juron de marin. Morbleu, célèbre juron du XVIIe siècle. Nourrir les poissons, être balancé par-dessus bord. Ohé, du bateau, appelle lancer un navire proche. Prêt à mouiller, à virer. Tenez-vous prêt à opérer une manœuvre. Branle-bas de combat. Branle est l'ancien nom des hamacs. On doit les décrocher, mettre en bas, c'est-à-dire se réveiller pour combattre. Pas de quartier annonce qu'aucun ennemi ne survivra au combat. Gredin, une personne malhonnête ou un chenapan. Boucanier, corsaire, flibustier, forban, frère de la côte ou naufrageur. Ce sont les pirates. Coquin, cul rouge, écrevisse de rempart, foie jaune, gibier de potence, gredin, mécréant, ratcal, ruffian et truand. Des criminels et des vauriens de toutes espèces à utiliser comme insultes. Bâtiments, briques, brigantins, clippers, corvettes, cotres, frégates, galions, goélettes, navires et sloops. Ce sont des sortes de bateaux, ou des synonymes entre eux. Morbleu, pâle sang bleu, sapristi, tonnerre de Brest, 1000 millions de mille sabords, les exclamations. Bâbord, tribord, poupe, poupe, et direction. Dans l'ordre, gauche, droite, devant et derrière. À l'abordage, commençons ou allons-y. Appareiller, larguer les amarres, mettre les voiles. Partir ou quitter un lieu. Bachibouzouk ou Olibrius, hurluberlu et imbécile. Bamboche ou bambocher, une beuverie ou une fête, faire la noce. Branle, le hamac, par extension les lits et les couchettes. Branle-bas, préparation. Bois d'ébène, esclave. Bois sans soif, soulon ou ivrogne. Boucane, la fumée. Bouffe ou boustifeuille, bouffer, boulotter, nourriture, manger, etc. Bourlinguer, boire de l'alcool. Butin, trésor. Caboulot, le bistrot, la taverne, le bar, etc. Calme, plat. L'absence de vent est par extension un moment tranquille ou ennuyeux, une longueur. Une cambuse, c'est un magasin. Cayenne est la maison. Capon, le lâche. Le chasse-parti, contraint entre le capitaine et son équipage, mais pouvant se désigner tout accord. Chat neuf queues, fouet servant à châtier. Coq ou coquerie, cuisinier et cuisine. Cordage désigne une corde, mais les pirates n'utilisaient jamais le mot corde, qui portait malheur. Une corde, c'était pour vous pendre. Coup de semonce, coup de canon qui servait d'avertissement, et donc d'avertissement. Coupe jarret, un endroit dangereux voire mortel. Donzelle, demoiselle pirate. Doublon, pièce de 8, monnaie et argent. Jacter, parler ou vomir. Gonze, gonzesse, bonhomme et bonne femme. Marcher ou sauter sur la planche, être chassé ou châtié. Marin d'eau douce, amiral de bateau lavoir. Mauvais marin ou imbécile. Marron, marronné, marin abandonné. Donc attendre trop longtemps, inutilement, être abandonné.
Marsouin, soldat de la marine. Matelot, marin. Mise à sac, piller et vider. Mouiller, jeter l'ancre, s'installer à un endroit. Molaston, personne à battre. Monter la grande voile, subir une forte poussée d'attirance physique pour une donzelle. Mousse ou moussaillon, jeune marin inexpérimenté et apprenti. Pétain, le tabac. Poulaine ou latrine, la toilette. Rack, tafia, torboyau, gnôle, rhum ou boisson à base de rhum. Par extension, tous les alcools. Rafio, vieux bateau pourri. Saborder, couler un navire, un projet, une personne. Ciresse, une femme. Tanguer, valdinguer, chambranler, perdre d'équilibre ou marcher, et croche. Tirer une bordée, tirer avec tous les canons en même temps. Tonnelier, responsable des tonneaux des vivres à bord, donc le barman. Vigie, un guetteur ou un surveillant. Virer de bord, changer de direction ou d'idée. Mais aussi ce jour-là, bande de larves. Vous devriez vous saper en frère de la côte et cuisiner de même. Pensez aux chers Caraïbes, aux fruits de la mer et arrosés de torboyaux. Si, c'est possible. À Key West, en Floride, ce jour-là, et celui d'une bambochade spécialisée sur le sujet. N'oubliez point, bleusailles compatriotes, d'émailler votre vocabulaire de vieux français, de parlure maritime, le tout avec quelques jurons de ce vieux loup de capitaine Haddock. Bon vent à tous les naufrageurs, Cirès y compris. J'y referai allusion. Signé Capitaine Églantine. Post-scriptum. Toi aussi, matelot, tu veux ton nom de pirate? Facile. Fais suivre capitaine de ton second prénom de baptême.